Number 6 di The Market Talks. Mi nomber ta George Bislip. Danki pa acompaña mi un biaha mas. Mi ta bin di Bay House Co. Real Estate. Dus e idea tras di e programa aki ta cu nos ta trece tur informacion pa bo di entre cumpra, bende, construi y mas cu claro manera tur siman nos tin invitadonan special y awe no tin nada mas y nada menos cu Tarita Riley den studio hunto cu nos awe mainta. Dus keda pendiente pa tur e informashonnan ku nos ta bai trese pa bo, pa asina ei abo tambe ta pendiente òf si bo tin kualkier pregunta bo por komuniká ku nos libremente atraves di nos liña di WhatsApp ku ta 594 6757, 594 6757. Si bo tin kualkier pregunta kere mi ta Rita ta ku mi den studio awor aki nanan, anto si bo kier sa kualkier informashon libremente bo por manda nos un WhatsApp. Y asina ey nos ta contesta bo. Pero ban laga nos cuminsa. Tarita, un feliz mainta. Con bay cu bo? Bon dia, bon dia, Good George. morning. Bon, kla, ta djabièrnè. Ta Dus, djabièrnè, eh, sí, sowieso. sowieso e ta Nos tin cu bon. pop un, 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 Weekend un bubble ki mundial, den. dus sí. Dus, ehm, nos tur ta ta kere ta bai disfruta e weekend kinan. Con por laga, abo am ta den full swing di mundial tambe? Ai, sí, nos tur mi ta Dushi. kere, sí. Kla Con pa por laga. djadomingo vooral, dus leuk. Sí, sowieso. Tarita, danki pa acompaña nos awe mainta. Manera bo sa, e programa aki yama The Market Talks, e mercado ta papia. Anto hopi biaha tin informacionnan cu e mercado no sa. Anto p'esey mi ta kere ta importante vooral den e area di locual cu bo ta haci tur e proyecto bunitanan cu nos a yega di mira caba cu ta ta e magic touch di Tarita. Conta nos un poco ken ta Tarita? Con bo a cuminsa den e mundo di interior designer? Well George, esey ta mi ta por haciele un long story short. Ok, no worry, bo por bay den detalles tambe dus. Si, pasobra e ta algo cu semper mi ta kier. Di chikito, mi no sa, semper mi tin pasion den mi mesun camber, bo sa semper cu mi mamanan pa mi haci decoracionnan den mi camber en zo. Dus ora mi a bai colegio mi a hasi havo, mi ta sa sigur cu ta esey ta algo cu lo mi kier a hasi. Dus ora mi a caba havo, mi a bai manera mayoria di nos, mester a busca bai via onderwijszaken pa nos bai studia na Hulanda. Ya, anto mi kier a bai hasi interior design binnen architectuur, pero ya, nos no ta bai papia di edad, pero ta hopi aña pasá. Nos no ta menshoná esei, no worry. Anto e tempu ei e no ta algo muchu popular, dus nan a bisa mi helaas e no ta wòrdu supported pa onderwijszaken ni e no ta riba lista. Ok. Mi ta hopi decepcioná pasobra ta ègt algo ku semper mi a soña pa bai hasi, dus e ora nan a bisa mi ok, wèl esaki ta e lista, anto bo tin ku kis di un otro estudio riba e lista. Mi ta ta casi bisa mi no ta bay studia mas pasobra gewoon mi no ta ta mane mi ta ta even los pasobra mi no ta sa kico otro Sí, lo bo mi ta ta haya ta mane un kier. desmotivacion, Sí, no? pasobra pa mi semper ta esey mi kier a haci. Dus ora nan bisa mi mi tin cu kies algo otro mi di wow, ok, awor ki nan ban reinvent. Dus mi mester a para un rato anto bay wak kico otro tin, pero semper manera den tur cos bo tin un loophole. Anto mi a Correcto. haye. Aha. Dus e ora nan mi a haya e estudio cu ta yama Management Economie en Recht. Anto E richting einanan tin su minors, anto den cual ta tin bank en verzekeringen, pero tambe ta tin onroerend en makelaardij. Oh. Dus esey ta ta mi loophole, pasobra ora cu mi a bay check den onroerend cu makelaardij, y den toch lo mi haya materiale kennis, bouwkunde, e vaknan Fantastico. cu a sluit aan toch e ora einanan pa loke mi ta haciendo awo. Y semper mi ta bisa, ami ta fiel creyente di no no hay mal que por bien no venga, pasobra mi ta actually contento cu mi tin e base ey. Pasobra cu awor aki nanan como bo tin un compania, bo tin full un base tambe, no solamente como un interior designer of e parti construction, pero tambe con pa maneh'é. Exacto, cu So ta awor aki algo. nanan si, pasobra cu ora bo ta bezig cu construction cu cliente, bo tin di haber cu atrobe cu economie, bo management y bo rechten. Ja. Dus esaki a yuda mi hopi. Ora mi a bay haci esey na Hulanda, mi a bin bek, mi a stu, mi a traha 12 aña cu Aruba Investment Bank. Anto eynan tambe mi a haya hopi experiencia den vooral mane proyectonan di bouwkunde, pasobra mi a haci par di proyecto, mi ta ta project manager. Di cual cu un djesunan cu mas ainda mi ta proud di dje ta corte, renovacion di corte, ta cu Monumento Bureau, dus Oh, ta wow. si, bo ta siña hopi pasobra ta hopi conan cu bo tin cu tene cuenta cu nele y e tipo di materialnan cu mester worde usa. Vooral na Aruba, monumentonan bieu, gebouwnan, e parti nobo, con e mester un contraste. Dus mi a siña hopi den e 12 aña cu Aruba Investment Bank y cu e proyectonan cu nos ta haci cu Fondo Desaroyo Aruba. Tremendo. Si, dus esey ta un parti hopi great cu a forma toch un base pa loke awor aki nan ta yuda mi pa nos mi tin mi mesun compania. Esey ta great. Si, esey ta hopi importante. Un pabien cu esey. Danki, danki. Awo conta nos di bo compania, dus Buildfix. Si, Buildfix. Wel, Buildfix, ora mi ta ban bek un rato na Aruba AIB Bank, ora cu mi ta trahando einan, dus mi a cumpra un cas. Anto, ora mi a cumpra e cas, mi a cuminsa renoba. Dus ora mi a cuminsa renoba, tabata net tempo Facebook a bini na moda, dus e ora einan mi ta post e before and afters nan. Anto e ora einanan, ora cu mi ta haci esaki, coleganan a cuminsa puntra mi mane, ey, bo tin bon idea, bo por yuda mi cu camber di mi yu, cuanto bo ta cobra mi? Mi di, bo sa, op zich e ta un hobby, dus mi no ta cobra bo nada, cobra mi algo, mi ta cobra, mi ta cobra nan con gasolin en zo, pero mi ta gewoon haya super leuk pa haci. Dus asina eigenlijk tiki tiki mi a cuminsa haya mas clientes, el a cuminsa sali pafo di banco, el a bay na un colega, na e otro, mi a haci un pa colega, otro colega kier. El a bai pa primo dje kolega, ruman dje kolega, tiki tiki el a sali pafó. Dus te ku el a yega ku op gegeven moment lo tin un TV show. Aha, net esei mi ta puntra bo. Sí, korekto. No ta tin e TV show, promé mi a kuminsá ku Tessa den Trend Alert, ta tin un segmento di ocho minüt. Despues mi a bai ku e programa di Fix It na Tele Aruba, anto tambe ku Home Fixers na Tele Curaçao. Wow. Dus I ya, ku esaki ta bira naturlik ku bo ta bira hopi mas druk. Claro. Dus e nan a haña nan na e crossroad i Fondo de Desaroyo e tempu ei a kaba ku e crossroad i e desishon di keda òf banko òf bai riba mi mes. Anto, ya, semper ta mi pashon pa hasi esaki, dus e ora enanan m'a tira mi mes den lamá brutu. Tot tin hende, vooral mi mama, no ta mucho contento. Mi di, ki bo ta hasi? Pero e ta echt mi tata ta tuma ne ban p'e, bo sa? Nice, nice, Dus e ta nice. echt algo ku mi kier i ainda mi ta contento ku m'a hasi. Dus e ora i nana nos a bin ku Buildfix. Ok. Anto Buildfix ta un compania di design en build, pasobra ku helaas na Aruba ta bira un tiki dificil pa hasi interior design so. Anto mi a ripará ku ora ku bo tin un kompania ku un konsepto ku ta na Merka vooral hopi konosí, ta ku ta kompanianan di design en build. Bo no tin esaki hopi na Aruba. Bo tin interior designers, bo tin contractors, pero bo no tin kompanianan di design en build den e sentido ku bo tin tèst e produkto final. Dus nos ta hasi renderings, nos ta guia ful e proyekto, sea den renobashon òf konstrukshon. Nos ta traha, nos no ta architecto bureau, dus nos ta traha cu architectonan, nos ta guia nan tambe den e indeling dje cas, sinta cu e cliente kico tur nan kier. Nos ta haci e proceso di DOA si tambe pa nan, pa si ta en caso di un renovacion cu mester haci cambionan of construccion cu mester bay tur cos mester bay via DOA. Sí, corecto. Vooral cu e parti vergunningnan. Siman pasa toevallig nos Exacto. tabata tin Iris Gil di Ah, DOA cu Iris, nos mi a traha den hopi den cu Iris. studio. Bo sa, dus e parti di bijbouw of hasi Exacto. cambionan riba e e e e plataforma dje cas. Sí. Dus cu tin tur te maken cu bo mester pidi vergunning pa nan, cu ta hopi Correcto, importante. correcto. Pa bo guia e cliente den e proceso y ban ta serio, awe hopi, awendia hopi hende no tin e tempo. Correcto. Dus y nan no tin e know-how, nan no sa ki caminda nan tin cu cana. Dus nan ta aprecia cu bo tin un compania cu por haci esaki pa nan. Dus nos como Buildflex ta ofrece servicionan asina. Te ora cu tur cos ta cla pa nos por cuminsa construccion of renovacion. Tremendo. Dus nos ta haci esaki, ora bo haci construccion cu nos bo ta haya interior design fee gratis, bo ta haya rendering, un rendering gratis di un espacio den e cas, mayoria bia ta kies pa, na hendenan ta kies pa e open space. Pa djis pa pa nos oyentenan por komprondé kiko bo kier men ku rendering, dus kiko Rendering esei ta e ta? 3D. Esei Dus ta e kon, 3D. aha, kon e kas ta bai keda. Oké, dus ban Dus bisa bo mi ta saka un patrá dje kamber aki, anto mi ta No, nos bende ta bo nos idea. nos ta nos ta hasi el full den computer. Oh, oké, Right? oké, Dus nos ta oké. hasi e design full kon e ta bai bira a base di bo mapa. Oké. Eenmaal nos tin e espasio ku tur e midinan, nos ta puntra hendenan na nos ta sinta ku natuurlijk bo sinta hopi rato kaba ku e kliente, Bo ta bisa nan dentro nos inspo, so esei ta hopi importante, so tur hende tin un un smaak diferente. At least mane nos ta traha mane ami ta gusta traha via Pinterest ke ta esun mas komun, anto traha boards, traha bo mood board, wak pasobra ku esei ta e kos ku hopi biaha hendenan tin mane un mood board yena ku potret. Ora ku nan kuminsa traha kas ei nan nan ta pega. Pasobra ku e ora nan no sa kon pa inkorporá tur kos i nan no sa kua pa kis, anto e ora nan nan ta kuminsá panic pasobra ora ta yega na e momento di e ta leuk dos tres aña mi ta bai traha mi kas anto mi tin yen potret wardá. Ora ku nan a bisa bo manera ke awor nos ta bai traha anto e ora nan ta pèrdè pasobra nan no sa kua dje potretnan òf kua ta e look ku nan kier i ta traha bon pa nan. Anto einan nos ta yuda nan. I tambe a base di so tin bia bo ta wak un koló òf un design den Pinterest Pero bo tin ku inkorpor'é den bo midí i den bo kas i na Aruba. Claro. Dus e ora einan ku e mapa dje kas, nos ta hasi e 3D rendering ku bo ta wak presis kon bo kamber ta bai keda, kon bo sala ta bai keda. Dus i esaki ta hasiel e hopi mas fásil tambe pa traha budget. Claro, esei, net esei tambe ta algo hopi importante, e Sí, budget. pasobra ku hopi biaha, ban bisa bo tin un built-in kas, bo tin un walk-in closet, kon bo baño su layout ta, kon bo kamber su layout ta, bo tin un accent wall, Tur e konan ku ta mas hopi kos ku bo por neem mee den bo budget ta hopi importante. So despues bo no ta haya bo mes ku surprisenan na final. Claro. So despues tambe bo tin ku hasi kambionan. Anto esei semper nos ta bisa, mi tin kliente sa mi topa mi riba kaya, tin hende no ta hasi konstrukshon ku nos, ey ora mi ta kla ku e konstrukshon ta rita mi ta bai yama bo. Mi a bisa no, bo ta laat, bo tin ku yama nos na kuminsamentu. Pasobra un di mi kosnan favorito ta lus, nos ta papia over dje esei mas despues. Anto e ta kona ku bo mester neem aan het begin. Pakiko? Si bo yama mi despues ku e konstrukshon ta kla, òf e no por, òf e ta bai ta kostonan adishonal. Pasobra bo kontratista ta bai kobra bo pa pa bisa pone e spotlight einan òf e led strip einan. Dus e ta kona ku ta hopi importante ku ta riba e 3D kaba ku bo kontratista òf sea nos mes por traha kuné i tambe neem mee den e budget. Dus e ta hopi importante pa bo tin un interior designer na kuminsamentu dje proyekto i di e e fasenan pa bo por tin e budget especialmente i evitá ku kostonan adishonal ta bin erbij. Wow. Esei ta esei ta un hopi bon punto. Sí. I ta kos ku hende no sa, no? Eksakto, Anto sí. e ta importante ku nos por kompartí informashon aki. Awor, Tarita, kon bo por deskribí e filosofia di bo diseñonan? Dus kiko ta kiko ta bo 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 vishon pa ku ora bo design algo? Bo sa, antes mi ta kere ora mi a kuminsá mi ta ta wak solamente e bunitesa. Awor aki nan mi ta enfoká hopi riba e funshonalidat tambe, pasobra esei ta hopi importante. Anto ami ta bisa klientenan semper te ora ku bo no haña bo yabi e kas ta di mi i di bo. Sí. Oké. Dus mi ta hinka mi mes den nan, den e posishon dje kliente. Dus si mi ta bezig por ehèmpel ku lus banda di un kama, mi ta pensa oké si mi ta drumi banda di mi kama mi kier tin un switch ku mi no tin nodi lanta bai pag'é, mi ta pag'é di banda di mi kama. Ku ta kona hopi importante, ku ta detayenan importante ku bo tin ku neim'é ora di design. Meskor ora di kushina, bo hopi bia nos ta pone e stof abou. Pero si bo a bon, e ta handig si bo tin e oven mi ke men. E ta handig si bo tin e oven on a ridge. Dus ta konan ku ta hopi great pa bo neem mee den e diseño. Dus ora ku awor ki nan mi ta design, nos ta pensa mas riba e functionalidad y no solamente riba e bunitesa. Dus esey ta loke nos ta enfoca y purba yuda e cliente na djele. Pasobra e ta algo ku ta bay keda pa hopi aña. Dus bo ke purba, nunca bo ta yega na perfeccion, nos ta purba. Claro. Awo, kiko, kiko bo ta enjoy mas tantu di bo trabou? E final. E final? Oh my God, ami ta biba pa e final, anto manera nos tin Jonathan, anto e ta gusta e parti construccion, semper nos ta bisa esey, ami ta gusta e renovacion cu ta esun mas dificil, pero ami ta gusta e before and afters. Anto mi ta gusta na final mi no ta laga e clientenan sa nada, esunnan cu ta, mayoria nan ta open p'e, esunnan ta confia nos, masha poco mi tin, mi a haya un cliente cu no ta open p'e na final, Nan no mag di wak nada mas. Anto ora nan yega, e emocion di e clientenan, sea cu ta corporate of residential, pero vooral residential bo ta hayele, ami ta yora hunto cu nan. Pasobra nan ta yora y ami ta yora hunto cu nan. Bo ta bira sentimental. Mi ta bira full sentimental, si. E ta un momento bunito, no? Pasobra bo ta comparti algo nice cu hende. Vooral ora bo wak e surprise, no? E emocionnan ta Exacto. cusa. Nan yora muchanan yora ora nan haya nan cambio surprise. Bo sa, mayornan ta bay vakantie. Anto despues bin bek regalá nan nan kamber, bo ta muchanan ta yora òf mi tin klientenan di ku mi a traha ku nan via zoom meeting, anto ora nan bin wak e final ta e promé biaha ku mi a even konosé nan. E ta un kliente por ehèmpel ku te ainda mi ta amiga kuné, esei ta un kliente ku a yora i mi a yora huntu kuné, pasobra ke men mi a exceed su expectations, mi a komprondé loke e ta kier, anto mi a translate den loke e mes no ta sa ku e kier. Oh wow. Anto el a enkant'é, anto El a yora, su pecho ta un investment cu ta tin hopi meaning, ami a yora hunto cu ne, dus, pero e ta un momento hopi bunito pa bo entrega e yabi y di un proyecto na un cliente, e ta, e ta un, esey ta ami ta biba p'e. Tremendo, tremendo. Awo, um, tambe manera ban bisa hopi hende tin e pensamento ku um, un uh, interior design ta gewoon dekorashon. Um, kiko, kiko ta diferensia entre un, dus mi ta, mi ta gewoon dekorá e kas of mi ta design e kas? Korekto, pasobra bo tin, kòrda bon, bo tin interior designers i bo tin interior decorators. Anto esei a kaba ta e diferensia di kual por ehèmpel anos ta hasi interior design. Pasobra nos ta traha ku e mapa i nos ta traha vanaf het begin. Nos no ta bai solamente kumpra e meubelsnan pone, pero nos ta tambe design ful e parti di funshonalidat manera mi a splika. Dus hopi bia tambe nos ta haña mapanan kla ku nos ta bisa ora nos sinti ku e klientenan nos splika sierto aspektonan ta manera nos no a pensa esei, nos no a wak esei. Dus i te ku e extent ku e por kambia ainda nos ta kambi'é. Pasobra ku hopi biaha si no e mester bai DOW. Manera nos a bisa na kuminsamentu pasobra si ta kona struktural bo tin ku bai DOW pa bo pidi vergunning pa kambia esaki riba e mapa. Anto esaki ta kita hopi tempu anto no ta tur ora hendenan ta habri p'e. Dus nos ta bai te den extent di biaha ku no mester bai DOW i ta wak kiko nos por kambia. Ok. Dus um, bo ta, bo ta di opinion ku eigenlijk un bon design eigenlijk ta improve um, of improve un persona su daily life. Exactamente, sigur. Manera mi ta bisa mane e no ta solamente tin biaha un daily life di un persona, pero di hasta di un famia. Mi tin famianan ku um, nos a yega hasi mane un living room. Nos hasi entertainment area. 3 aña despues mi ta topa nan, ta bisa mi ta Rita, bo sa te ainda nos komo famia ta disfruta e sala, mientras ku antes nos ta kada ken den un di nan kamber. Dus bo tin otro hende ta bisa mi, bo sa antes mi ta yega gestress for di trabou, awor mi ta yega mi kas ta asina bunita, mi ta yega mi ta relax, mi ta bai den un pas. Dus esei ta hopi Sí, importante, pasobra ta no? bira bo safe haven, no? Exactamente, manera ami semper mainta, semper mi ta bisa mi clientenan, mi ta bin controla, mi ta sugeri tur hende, e ta tuma bo 2 minuut, drecha bo cama prome cu bo sali for He cas. e, he e. Pasobra cu pakiko, ora bo yega cas bek atardi despues di un dia druk di trabou, anto bo yega bo cas, anto bo cama ta drecha, anto manera ami tin mi belanan ta senta riba timer. Dus anto bo tin bo cas ta hole dushi, bo cama ta drecha, kere mi, no matter con stressful bo day ta ta, con glas di biña ta bai. E ta, e, sí, e ta, e ta hasi un Sí, diferencia cu bo cas grandi. ta peaceful, bo ta dal bo glas di te, bo kopi te of bo glas di biña, anto bo cas ta asina peaceful, anto e ta echt yuda. Dus e ta echt enhance bo, bo daily lifestyle, serio. Anto mane weekends bo por hasi con leuk den bo tuin, bo por sinta pafó un rato cu famia of even bo so. E ta, e ta algo cu ta hopi importante pa bo cas. Eigenlijk e mester casi bo vacation, bo sa, away from home, bo, bo cas mester tin esey. E mester tin e sensashon ei, un peace, un peace moment. Exactamente. Awo, am den añanan di experiencia cu bo tin tambe, am kico bo ta mira como un di e mistakenan mas grandi cu am homeownersnan am ta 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 haci na momento cu ta yega na diseña nan espacio? Ami ta kere den tur e proyectonan cu nos ta, vooral ora di renovacion of mapanan cu nos ta haya cla, un dje cono mas grandi mi ta haya storage. Storage. Hopi hende no ta tene cuenta cu storage. Anto ban bisa of den dak of ban bisa un pantry extra ban di bo cushina of un kashi of even pafó un caminda nan nan no ta pensa riba storage. I vooral ami cu ta encanta warda cos. No, esey ta esey ta otro cos, George. Esey nos ta esey ta un otro show. Esey ta un show riba su mes. Sí, esey ta un show riba su mes. Esey nos ta bin bek riba dje. No, pero e ta hopi importante pa bo tene cuenta cu storage den bo camber, den bo baño, bo kashi baño, con bo ta pone. Bunita tin bia nos ta wak manera just un counter, pero bo tin lachi bay dje, bo tin un kashi na banda pa wara bo serbetanan. Den bo closet nan unda bo ta warda tur bo deken of den e gang. Hopi bia den gang bo ta kita un pida di e gang pa bo warda bo linen closet. Hopi bia nan ta tene cuenta cu linen closet. Tur e tipo di conan kinan ta hopi importante. Of pa warda weya. Pa warda weya. Tur e conan nan so warda den oven. Oven ta yen di weya so no tin lugar pa pone weya den cushina. Dus e ta hopi importante storage mi ta haya cu hopi hende no ta tene cuenta cu detayesnan asina den un cas y luz. Luz ta un detaye cu no ta hopi costoso pero cu ta haci un sfeer hopi grandi y un cambio hopi grandi den bo cas, sigur. Y riba bo bo mesun mood tambe, no? Exacto, si, dimmer, cierto espacionan haci cu dimmer, luznan calido. Pues esey ta hopi biaha ta mi ta pensa ta conan cu hende no ta pensa riba djele ora cu nan ta bezig ta diseña un cas hunto cu nan architect. Claro. Dus mane ban bisa ya cu nos ta papiando e parti diseña e cas. Si un persona ta. kuminsá di konstruí su kas from scratch, ku ta den sintonia ku nos, ku kier sa informashon, na unda eksaktamente nan tin ku kuminsá? Ami ta bisa semper kuminsá, beside ku bo tin bo mood board di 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 Pinterest yená pa sinku aña, bai na a base dje mood board ei traha bo lista di pros and pros and cons i tambe di wants and needs. Pasobra ku kòrda bon no, nos tur awendia foral ku konstrukshon a bira asina haltu, anto nos kier tur kos. Pero kiko nos mester? I Pinterest tin tin hopi kos bunita. Sí, anto e ta hasi bo loko. I know. Dus e orinan ta hopi importante pa mane bo traha bo lista di bo wants and needs pasobra ku despues a base dje esaki bo tin ku bai traha ku bo budget. Anto e reinannan bo por wak. Dus pa mi ta hopi importante traha bo wants and needs pasobra nos tur ke e pool di sinku pa seis meter pafó pero pero e ta nesesario por ta bo traha un pool mas chikito i a base dje esei ke rest di plaka bo a traha un walk in closet paden. Dus e ta hopi, so bo, so bo ke, aha, so bo ke bo walk-in closet tambe. Pero ora nos traha lista ku klientenan kier tur kos, pero e ora nan tiki tiki nos ta kuminsá mitiga, ok, awor e ora nos ta hasi e pool mas chikito pa bo haya e walk-in closet paden. No, nan ke walk-in closet his and hers. Ok, ok, ban wak kon, dus a base di manera bo wants and needs, e lista ei ta hopi importante pa bo, vooral ora bo bai traha ku bo budget. Claro. Manera antes bo ta wak kasnan ku ta tin dos komedó, dos sala, Kiko bo por, kiko ta e trend awendia besides ku e budget ta hunga un ròl hopi grandi ku no ta tur hende tin e luho pa pa hasi esei, pero na unda bo ta kere ta mas importante ku nan por hunga ku e budget? Ya, tur kos ta depende di e hendenan lifestyle, right? P'esei mes ora bo sinta ku un kliente tambe bo ta puntra manera un dje promé preguntanan ku mi ta hasi souiso Ta cuanto hende ta biba den e cas. Si tin mucha den e cas, tur ta bay haya nan share, nan camber of si ta bay tin shared bedrooms. Anto tambe bo ta entertain. Tin hende ta bisa no tin un hende ta biba mi cas. Dus e ora bo sa caba cu espacio di mane sala, comedor, cushina, nunca no tin un dinner na su cas, dus pakico pone un mesa grandi, por ta un breakfast table mes ta ta genoeg. Dus e ta hopi importante pa bo sa kico e tipo di lifestyle di e hende ta. Si bo ta un Un persona of un famia ku no ta entertain hopi, bo no mester di mane es pa dos sala. Claro. Pero si bo ta un famia ku ta entertain hopi i bo famia ta grandi, e ora nos ta bisa oke bo ta hasi bo sala mas grandi ku bo ta hasi mane e parti di TV room, anto e parti ku por ta e e e e hendenan mas grandi por bai sinti, muchanan por sinti apart of Loke si ta hopi usa awor ken ta TV rooms. TV rooms. Entertainment areas. Yeah. Esei si, si bo tin espacio pa na bo budget, hopi hende ta haciendo esei. Caminda bo ta haci bo, bo ta haci un camber cu bo por pone mane un, un foos table, un, un billar table, un TV cu un bar den dje, cu bo bisa ora tin mane weganan, mane awor mundial. Awor mundial, bo por host. Bai, bo por host, anto e ta hopi leuk. Dus in plaats di haci ora tur living rooms, haci un entertainment area. Nice. Pasobra e ta actually, e ta un espacio cu lo bo usa hopi. Bo por wak movie nights, weganan, dus e ta algo hopi leuk. Nice. Pero bo ta bira hostess with the mostest. Sí, exacto. Nice. Awor Tarita, mane bijvoorbeeld hendenan cu tin un patio extra na nan cas, e ta facil pa bo djis cera esaki anto create un otro espacio cu ne? Sí, sigur. Si bo ta bisa toch bo ta un hende mane ay no ke calor ki di Aruba, no way. Sí. Bo por cer'e semper, anto ya, bo tin cu adapta bo coriente si naturalmente, anto bo tin cu cana tur e pasonan, anto e rinanan pa bo por pone airco den djele, paso si bo bay cer'e, naturalmente bo tin cu haci otro tipo di adaptacionnan tambe. Bo tin cu tene cuenta cu eseinan. Dus pero si, sigur, mi ta kere bo por cera un patio, si bo ta bisa bo no ta un hende cu ta sinta pafó anyway cu tur e sanguranan. Si, y calor. Y e calor. E stof. E stof. Vooral e dianan aki. Si, si, si. Sigur e ta un opcion. Ok. Anto ban bisa un kiko e homeownersnan mester pensa prome ku di kis material i akabado? Bo sa, Aruba tòg su weer i su kon mi ta bisa esaki? Ban bisa pafó por ehèmpel nos tin hopi santo. Anto bo tin ku tene kuenta ku esei pa ora bo kis materialnan manera por tegel, palo, tapijt, kiko bo ta bai usa den bo kas. Dus ta hopi importante pa bo hasi bo research na usonan di material pa bo kas. Bo a misa ki tipo di palo, ora bo ta usa palo pafó e ta un palo ku por kontra e solo, ki tipo di bentana, ki tipo di bo a bisa si bo ta usa PVC, aluminium, e ta e bentananan ta three coated, five coated, dubbel glas pa e kalor. Dus tipo di kos asina ta hopi importante ora bo ta bai Ora bo ta bai traha un kas na Aruba so nos nos weer ta full otro ku otro kaminda. Verf, hopi importante. Bo tin ku usa un bon primer, un bon verf, sino bo ta haya bo ku despues di menos di un aña ya kaba e koló a El a fade. blikia. Sí, anto bo a bisa verf ku por ta un shen florin mas riba e e e sinku galon ei, bo tin un mihó kalidat di verf ku ta bai ta mas duradero. Ya. Anto ku ta bai ta un menos investment ku imaginá bo den dos aña bo ta ke verf bo kas atrobe. Dus pa e tiki shennan ei tin biaha tin konan ku bo tin ku tene kuenta kuné i hasi keuzes manera ku i ban invest un tiki mas kinanan pa bo evitá ku despues di dos aña ya kaba bo tin ku hasi mantenshon riba e kas. Dus e ta hopi Claro, importante. claro. Mi sa ku por ta esaki e pregunta aki e open concept layouts. Kiko bo ta opiná over di e hendenan ku kier hasi esaki ku nan kas? Bo sa, e ta un konsepto ku a bin ta usando un par di aña kaba i mi ta kere ta nos ta bai wak ainda. Dus vooralmente manera famianan i i i hogarnan ku ta gusta entertain. Anto bo ta huntu, right? Ja. Pasobra si bo a bisa bo ta den kushina, bo ta kushinando, bo yunan òf bo friendsnan por sinta einan mes na e bar, pasobra esei tambe ta hopi nice, un island den e kushina, e otro hende ta den e sala. Pero bo tin hende, pero si ta hopi personalisa, tin hende bisa, ay no, ami no ke pa yu hende wak mi kushina sushi ora nan drenta. Ja. Dus tòg bo ta haya hier en daar un kliente, atrobe ta depende di e kliente, kiko e kier. Claro, claro. Awo den consumo ban bisa di open space area, den consumo di di airco, e e ta haci un diferencia ban bisa? No, no drasticamente. No? No, I vooral mane ku cu nos tin calor, cu inverter en zo. aire. No, e ta val mee. E ta val mee? Sí, e ta Ok, val mee, sí. ok. Pasobra ku eigenlijk kiko nan lo pone apart mayoria biaha ta gewoon e kushina. Anto dus e bo pone e kushina ei apart e no ta nada. Dus e pa e konsumo mi no ta kere ta bai hasi mucho verschil. Klaro. Awor, kiko ta manera un di e kitchen trends nan ku bo ta mira awendia? Kitchen trends? Aha. Wèl, si tambe ta un kos ku por varia. Dus bo tin e design kitchensnan ku ta mas minimalista, pero bo tin tambe hendenan ku ta gusta wanta e kushinanan tradishonal, pero sigur tur tononan kla. Nos a Tononan kita, kla? sí, nos a kita for di e koló manera palo kòrá asina, e Aha. palo bruin skur. Aha. Dus nos ta usando palonan mas kla, ook kolónan mas mas light. Tambe kolónan two-toned, kashinan two-toned. Dus pa tres un tiki design of te hasta tin biaha tres koló Oh, di, wow. aha, bo ta hasi mane por ta e kashi abou bo ta hasi un koló di palo, ariba bo ta hasi el un solid color di taupe of di beige, anto ku tononan blanko, dus e ta wòrdu hopi usá tambe e two-toned color of kitchens. Ok, ok. Anto, mane awo ku no bo ta papiando over di esei two-tone, a mane tin tin hopi hende ta e countertops. Pasobra esaki tambe eigenlijk ban bisa si bo ta kumprando un kas òf bo ta bai konstruí òf bo kier bende bo kas, ki kiko ta e parti mas importante den e kas ku e hendenan tin ku tene kuenta kuné? Dus pa ora ku bai kumpra of. Sí, dus ban bisa, e, sorry, mi no a formulá mi pregunta bon. Dus ora ku pa subi e value di bo kas, e, e, e countertops den e kushina ta, ta hasi un diferensia? Sí, sigur ku sí. Ok. Dus, I bo na Aruba tin. bo ta haya tur tipo di countertops? Mayoria, sí. Mayoria. Esun mas usá eigenlijk ta e corian, e quartz, graniet. Ok. Dus eseinan ta esunnan mas usá, pero bo tin melamina tambe. Ok. Tin hende ta hasi kushinanan bashá, nan ta tegel'e. Oh. Awor aki nan tambe tin e porcelanato ku ta bini den slabs ku bo por usa pa countertops. Dus, pero tur tin nan voor i nadelen. Claro. Dus, corian ta unu ku ta fásil pa bewerk. Ok. I tambe ora vooral si bo tin islandnan hopi hancho, awor aki nan Nan ta traha nan ku no puntra mi kon, e karpinter ta bisa mi buska e liña meimei kaminda nan a joint e bo no ta wak e mas. Dus esei ta e diferensia por ehèmpel si ku bo ta bai hasi ku kwarts, pasobra kwarts semper manera ki esnan bo ta bai wak e liña ora di joint. Dus pero kwarts tin ta mas duradero, bo a bisa si hende a pone kos kayente riba dje ku e ta wanta un tiki mas sla ku e koria. Pero bo a bisa si bo ta na bo kas mes, ya bo ta tene kuenta ku esaki, dus esaki no ta un problema. Claro. Dus, pero mayoria biaha awor ki nan e hendenan cliente ta bayendo pa Quartz of of Corian. Así ta e dos ta mas usa. Esun a mas usa. Sí. Awor, kiko ta e e must haves nan feature pa den baño? E awa cayente. E awa cayente. Kere mi. Pasobra hopi hende ta bisa but nos ta na Aruba nos no mester awa cayente. No, E wara awa ta bira december. friu tin biaha. Nos tuberianan hopi biaha ta core boy tera. Sí. Anto gewoon e ta bira hopi friu. Mescos cu merdia ta bira hopi cayente pero anochi como ainda ta hopi friu. Dus awor aki nan tur cas cu nos traha nos ta pone awa cayente pele. Ok. Dus esey mi ta bisa sigur ta un dje prome conan. Anto si mi por kies dos otro cos ta e shower glass na lugar di shower curtains, pasobra no solamente ta dunele un look hopi sleek, pero ta laga bo baño mustra mas grandi, pasobra cu e ta clear, y tambe ta mas higienico, pasobra cu cortina hopi biaha bo mesa e por facilmente, vooral e parti abou caminda e awa ta keda para, por crea mold. Anto si bo tin e glasnan e ta hopi mas facil pa wanta limpi. Dus esey ta sigur tambe un adicion cu nos ta usa den tur nos designnan cu ta e shower glass of shower doors si e baño ta hopi chikito. Y led mirrors, esey tambe ta Led un, mirrors. si, led mirrors tambe ta. Si, awor riba menciona e lighting den e cu ta importante. Conta nos un poco over di esaki, dus e luz den e cas. Sí, esaki tambe ta algo hopi personal, pero mayoria di cliente awor ki nan ta pidi tog e luz calido. Dus no e luz gel, pero e luz calido. Anto e unico caminda cu nos ta pone e bright white ainda ta den e baño. Pasobra hopi bia bo ta bay make up of zo, anto bo sa, e ora bo mester of feita, bo mester un colo, un luz mas bright. Pero e resto di cas nos ta echt usa e luz calido. Nos ta haci uso di spotlights, led strips, luznan mes y Caminda cu por, nos ta pone dimmers tambe, pasobra ta nice mane pa bo por dim bo luz, vooral den bo camber of den bo sala si bo ta wak television of den un gang. Dus esey ta loke ta worde mas usa. Tremendo. Na momento dus ban bisa awo ke nos ta drenta mas den e parti di un personanan cu kier bende nan cas. Con staging por yuda bo atrae mas cumprador? Asina hopi. Asina hopi. Sí, claro. Pakico? Pasobra cu un average buyer no tin e wowo p'e. Ya. Bo sa, nan ta drenta, anto nan ta bisa, uy, e cas aki ta mahos, e no tin lugar pa nada, e ta chikito. Pero loke nan no ta wak ta cu si bo saca e di tres sofa cu hendenan tin den e cas, pasobra Bo sa, e ta gewoon hopi biaha e cluttering. E ta gewoon hopi importante pa bo declutter un cas. Ora bo ta bay bende un cas, Declutter e cas, un handje verf, gewoon ta kom, bo sa, so long, colornan mas, kora bon, e ta bira un cos cu bo tin cu kita for di bo, bo gusto personal y haciele un gusto mas habri cu bo por bende na diferente cliente. Anto hopi biaha esaki ta tononan gewoon cla. Bo ta duna nan un un white canvas, nos ta bisa, un white canvas cu ta colornan of por no bo ta pone un bright white, pero si un off white of un light beige. Bo sa cu nan ta mane drenta cu un bista mas claro riba e e e espacio. Anto especialmente si bo ta cambia cortinanan cu ta hopi color of bo sa conan asina cu ta conan chikito cu bo por haci cambionan cu e toch wel e ta yuda hopi pasobra cu e average buyer no ta wak. Claro, correcto. Y esakinan eigenlijk ta un mani e inexpensive updates nan. Exacto. Cu eigenlijk ta haci e un un impacto mayor na momento cu bo ke bay list bo cas tambe, no? Dus Exacto. mani chapi un tiki pafó, Sí. Drecha e image pasobra hopi biaha nos ta tin e pregunta aki tambe Ora ku un hende kier bai kumpra un kas, kiko ta e kosnan ku nan tin ku wak? Si nan ta wak e bunitesa dje kas òf nan ta wak e struktura di e kas. Entonces bo sa, pero mi ta kere ta algu ku ta bai man den man ku otro, ku ta hopi importante. Bo ta kere ku kumpradónan aki na Aruba ta pone hopi atenshon na e interior finishesnan? Sí, pasobra kòrda bo, no? Ora nan ta bai kumpra un kas atrobe bayendo bèk na e preisnan ku nos tin aktual riba nos isla, E hendenan ke haña algu mas kla posibel. Dus, ban bisa si nan ta bai na un kas, anto kas e baño ya kaba ta bunita, e kushina ya kaba ta bibabel. Pasobra ora bon, si hopi biaha nan ta kumpra un kas, nan ta pensa manera e investment ku nan tin ku hasi por ta despues di dos aña nan por ègt kuminsá drecha e kas. No tur hende tin e bòchi di biaha pa yega drecha e kas. Dus e ora sigur nan ta bai tene kuenta ku ban bisa ora nan drenta un kas pa kumpra esaki, Ku e baño kaba ban bisa e dush no mester wòrdu kambiá, e wc ya kaba ta nètjes. Anto nos ta bisa manera e ta investmentsnan chikito ku abo komo ta bai bende bo kas por hasi pasobra manera un dush kambia un dush no ta kosta dje hopi ei kambia un wc. No ta kosta dje hopi ei. Anto ora un hende drenta e kas anto por ta e wc ta bieu of fis, e por hopi biaha nan bisa, ui e wc, e baño ta malu, e baño ta fis. Pero nan no ta pensa manera, ey mi por just kambia e wc anto esei ta sali mi seishen florin. Nan no ta pensa esei. Nan ta pensa, ui no, si abo mes komo doño tòg manera ku ta bai hinka un tiki mas investment den e kas, mi ta kere No solamente bo lo por bende bo cas mas lihe, pero bo por ta hasta bendele pa mas. Pa mas, Correcto. correcto. Mane cushina. Mi ke haci, mi ke sa ni ora nos a ni caba e cas, nos mester a bay bende un cas, anto e cas ta hopi outdated. Nos ta gewoon verfe. Nos ta gewoon rol e cushina. Rol e cushina, cambia e mannan di, mannan dje portanan. Cambia e kranchi, e cushina ta tin full un otro look. Yeah. Dus e parti paden di cushina ta bunita, pero e ta outdated pafó. Yeah. E color ta un color cora ki man mi ta bisa awor e color cora nos gewoon prime bon, verfe, cambia e mannan, ya cu ora bo drenta e cas ta mustra mas bright. E cas a bende prome cu el a subi mercado. Imagina bo. E ta conan chikito. Co chikito cu ta Serio. haci un Sigur cu diferencia. si. Nice. Ban bisa kico ta e prome area di un cas cu abo lo update si un persona tin un budget hopi limita? Cushina. Cushina. Si. Atrobe, e ta bay ban bisa depende di e budget, cu mane bo tin diferente opcion. Of bo ta bisa bo ta cambia full e cushina, of bo ta bisa ban bisa tin bia e backsplash. E backsplash nan tin bia ta hopi outdated. Ok. Bo sa anto bo ta por cambia just bo backsplash, bo tegelnan patras den bo cushina, cambia e mannan di cushina, cambia e kranchi cu hopi bia tambe ta outdated. Si. Y a caba sigur ta bay, Tin un si, diferencia. sigur cu si cushina y baño ta hopi importante. Mi ta haya, mi ta haya interesante cu bo a menciona cushina. Tin un trend ban bisa ku semper bo ta bai bishita un friend of un famia, tur hende ta end up den e kushina. Bo ta wak mi kimen? Like di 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 patio pafó pa sala at the end of the night tur hende ta hinka den e kushina. So einan tin ambiente no, einan tin kuminda, einan tin si, mayoria bia ta einan, p'esei mes einan bo ta wak ku semper e ta un parti hopi esensial di un kas. Anto kiko ta pasa ku kushina ku ta e ta algo ku ta keda vast. E otro konan semper ta kona ku bo por move around i kambia. Claro. Meskos ku ora di renovashon, mi ta bisa e hendenan depende di nan budget, mi ta bisa kushina, baño i tegels. I si tin posibilidat, plafon. Pasobra ta e rest di kona bo por kambia in between. Despues di dos aña bo ta bisa ke ban hasi esaki awor. Ya. Pero tegels ku kushina ta hopi importante. Ta hopi I plafon ku hopi importante. biaha bo ta hende ku schrootjes, e hendenan Si. ke bai na sheetrock. Si. Anto kiko ta pasa, sheetrock ta hopi stof. Yeah. E ta hopi stof blanco ora cu nan bay schuur. Yeah. Anto ora bo ta bibando den e cas caba, e cos ei ta bira hopi messy. Yeah. Dus ta consehabel si bo ta bay renoba cas, tackle e parti di sheetrock. Pasobra ora nan bo no tin e problema cu si bo ta biba den cu bo tin e stof of sea bo ta alergisch p'e of tur bo conan ta na bou di e stof blanco. Claro. Tegel tambe. Imagina bo ta bay haci despues, bo ta cu saca tur cos afo. Dus e ta conan toch cu bo ta bisa, okay, si nos cu bay aki stappen, Purba ki kuminsá na plafon, tegel, ya kushina por ehèmpel por wòrdu hasi di tres, anto just revamp e so. Entonces e ta hopi importante wanneer ora nos haya un kliente ku tin un budget pa renová, anto nan ta on a budget, nos ta kis e stapnan i e fasenan pa nan por tòg hasi e kas bibabel pa nan por kuminsá drenta. Tremendo, Sí. tremendo. Esei ta, esei ta un punto hopi, hopi importante. Sigur. Kiko ta un di e design trendsnan mas popular awor aki na na Aruba? Bo sa, e ta keda e minimalista. E minimalista. Sí, mi ta kere hopi hende ta kita awor kinan di e kas ku nos ta yega aden ku ami por ehèmpel tur djasabra mester e wand meubel ku mester tin tur e kono chiki chiki chiki. Ey! Anto ora bai mi ta kòrda si bo ta hasi mala mucho bo ta haya straf. Aha. Bai limpia e wand meubel Sí, ei. anto si ta mi djasabranan. Anto ta tur chikito, di tur e risibimentonan, tur e kos chiki chiki chikito Sí. ni. Anto esei no bo no ta wak mas. Bo ta wak ègt kashinan mas grandi, simplista, un vas, un mata, dus ménos kusinchi riba e sofanan. E gewoon e mes, e coffee table tambe, un coffee table no muchu kos riba dje. Dus hopi kos minimalista nos ta bezig te wak, hopi kliente ta bai e richting ei. Nice. Bo a menshoná mata. Bo bo ta bo ta fan di di pone mata paden di kas? Ami ta love mata, Ok. paden i pafó. Paden i Pasobra ni pafó. kon bunita bo hasi un design, si bo no tin un tiki di e bèrdè, Sí. anto bo ta keda ku e opshon e ora nan awor ki nan pa suerte. Nos tin e sintétikonan ku ta mustra asina bèrdat, So ami no por pone bibo, want ta serio, nan ta muri. Mi tin un money plant na mi entrada ku mi ta muha tur mainta, esei si. Esei hopi importante. Si, pero e restonan mane ami no sa, mi no tin un bon man pa mata. Dus, pero awor kinanan bo por pone e sinteticonan y e ta cambia e look di biaha. Tremendo. Zowel pafó. Mi ta bisa reserva un tiki placa pa bo gardening, pa bo front yard at least, pasobra e ta cambia bo cas. Dus ami si ta un big fan di di landscaping y mata paden, sigur. Nice. Y kita e colornan of materialnan cu ta traha miho den un island living? Atrobe, e ta diferente cos, mane awor e nan a splica di e tegel, cuminsando na e tegel. Hopi hende ta haya hopi bunita ora nan ta wak online, nan ta wak e hardwood flooring cu ta wordo usa hopi na Merca y na Hulanda. Pero na Aruba bo ta cana pafo, bo ta bin cu e piedranan boy bo kets, ba rasca tur e cos. Anto e ta hopi mantencion. Dus e ora nan bo por opta e ora nan asina, awor ki nan nos tin e e porcelanato-nan look di palo, cu toch si bo ke duna e cas un warm look, bo por usa esaki. Anto esei ta un dje konan ku ta hopi importante ora bo ta bai pone na bo kas ta e tegel. Palonan tambe ora bo traha si bo ta bai wanta palo pafó bo tin ku prime nan bon, seal nan bon pasobra e solo i asina mes bo ta bai keda ku mantenshon. Dus hopi hende ta purba evitá i kita di e palo pa no tin esei. Vooral na bentana tambe nan hopi hende ta bai na PVC. Pa bo tin atrobe e five coating pasobra cu e ta hopi importante pasobra e solo ta hopi hopi cruel e solo e cayente. Sí, esei ta esei ta loke mi ta bay puntra bo kico of con bo ta diseña rond di e clim e climate aki na Aruba dor cu tin asina hopi humidity tin hopi sunlight you know e solo. Correcto, gewoon haci uso di bentananan grandi. Si tambe ta un trend cu nos tin ta wak cu a cuminsa cambia di aña pasa. Mi no sa si bo ta bekend ku tou ta tin mayoria dje kasnan tin e bentananan rectangular. Aha. Esei awor kina nos ta wak mas. Ok. Desde aña pasá el a bira bentananan grandi. Ami ta enkantá Big asina. windows, I love Big it. windows. Ami tambe. I e ta work bon pa Aruba. Ya. Pasobra ku atrobe bo tin mas sunlight paden, pero ta importante ora nan pa sea bo tente òf bo usa bo dubbel glas. Awendia bo ta haya e glas shinishi kaba, dus ku ta Toch break un tiki e solo paden, dus un diferente tipo di glas ku bo por yuda pa e e kalor, no? Pasobra e ta hopi importante. Ja, ja, ja. Nice, nice. Ta kosnan hopi importante ku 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 hende no sa, no? Korekto. Ta kosnan chikito ku ta marka un diferensia. Sigur. Ban pone asina. Awor, Tarita, ban make it a little fun. Kiko ta un trend ku segun abo mester desaparesé? Um, e color shinishi. Color shinishi? Sí. E, e ta tot in su tempo. E ta tot in Ahora su nos a tempo? cuminsa toca tot shinishi. Sí, e shinishi. E shinishi. E shinishi tin cu bay. Awor aki nan nos ta wak echt mas e trend di beige cu ta, of e greige cu ta na moda. Ok. Awor kico ta un timeless design element cu tur hende mester inverti den dje? Luz. Luz. Sí, un bunita chandelier den bo sala. Ay, sí, mi ta encantá. Bello. Sí, e por ta sali bo 5000 florin, cumprele. Pasobra cu ora bo drenta ta prome cos cu bo ta wak. Y bo ta bay corda e Bo ta 5000 bay cada corda. bia. Sí, tambe. Un bon investment. Sí. Very bon investment. Kico ta bo favorite room pa design? Bo a menciona awor ei kitchen. E ta esun mas primordial. Primordial? Aha. Ah, Mi ok. favorite ta baño. Baño? I love bathrooms. Serio? Sí. Y e ta, Kiko- e ta un, un dje kona mas di Buildfix tambe. Nos Ok. ta konosí pa nos bañonan. E bañonan. Sí. Awor, kiko ta un bon elemento ku bo ta bisa mester tin den un baño? E niche. Ami ta gusta ku bo tin e niche ku ba den muraya pa bo Ah, pone bo pasobra mi ta shampoo. puntra bo kiko esei ta. Aha. Dus esei ta e buraku unda bo ta hinka. Aha, pasobra si bo no ta no ku bo ta kumpra e rekinan pone, pero ora nos renobá òf traha kas, e Aha. niche ta e ta primordial den e baño. Ok, Sigur ku si. importante. I un wc haltu. Wc haltu, Aha, si. pasobra. Unda bo ta haya, af, ya, Bo ta haya e wc-nan halto Correcto. pasobra. Awor mas y mas, casi tur e wc-nan ta bin halto. Nan ta bin halto Sí. pasobra e ta e ta annoying vooral pa E hende rudia, grandi cu tin George, no problema. hende grandi, ami tambe. E rudia. Mi no kier a yega einan ta Rita, pero ok. Mi mes a mencion'é. Sí, pero no, e ta e ta e ta importante, Sí. no? Sí, y vooral pa manera bo ta bisa, pa hende grandi tambe, pero no ta ni esey, gewoon weg, e ta e ta hopi mas comfortable pa bo tin un wc mas halto. Sí. Pues esey ta hopi importante. Tur renovacion y casnan nobo, WC halto. WC halto. Sí. Sí, pasobra bo ta haña su mani chikito. No way, no. Bo tin ku squat pa bo bin ariba. Sí. Vooral despues di gym ta doló. Sí, uh, sí. Aha. Awo, marble of quartz? Quartz. Quartz? Quartz den kushina, marble bo por pone den baño, pero quartz. Quartz, ok. Dark kitchens of light kitchens? Light tur dia. Light tur dia? Sí. Sí, pasobra esei tambe ta un trend ku ta mas na moda Exactamente. tambe awendia, etcetera. Bo ta kere den open shelf of closed cabinets? Lo mi bisa un combinacion daarvan, pero vooral cu door cu Aruba y cu nos stof cu nos tin, lo mi opta semper pa closed ones, anto si por ta hier en daar un of dos si bo ke pone un decoration, pero na Aruba e no ta work, tin bia nos ta wak riba Pinterest masha bunita open shelving, pero despues ta tur djasabra ata bo ta limpia tur e tayonan, dus e no ta practico. Ma wak tambe toevallig mi kier sa den un cushina cu abo mes a diseña e bo ta haya e cabinet pero cu glas. Bello, si. Esei si tambe ta bunito, ta bo pone luz den djele, right? Aha. Si, esei ta hopi bunito ku tòg bo por krea un tiki Un otro ambiente si. den e den e kashi. Aunke no ta open shelving, pero tòg bo por wak, tin bia bo tin tayonan hopi bunito enton bo ke pa tur hende wak nan. Si, si, Dus si. e ora nan esei ta un opshon, si. Nice. Nos a pasa riba esaki tambe, wood of tile flooring? Ya, tile. Manera Tile, mi a bisa, bo por hasi definitely. esaki gewoon den wooden look, e ta e porcelanato den wooden look. Claro. Si budget no ta un issue, mi gusta ku esaki ta mane sounds to your ears, kiko ta un feature ku abo lo inclui den un every den den tur kas? Atrobe luz, mi ta keda E chandelier di sinku Sí, chandelier di 5000. No, por no asina caro, pero sí un bunita piece, no? Un bunita piece di un un luz. Pasobra ta algo mane cuadranan tambe bo por añadi, pero ta bo por cambia nan. Pero un chandelier ta keda. Nice. Y kico ta un un advice cu bo por duna un persona cu ta construyendo su dream home pa prome biaha? Atrobe e lista. E lista. Si wants and needs, anto pa bo por yega na bo dream home. Anto busca un bon team pa ondersteun bo. Si, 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 esaki si. ta full di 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 bo interior designer, bo architect, bo contractor. Si, e ta hopi importante. Tremendo. No, Tarita, hopi leuk, hopi Sí. hopi interesante. Danki pa pa tuma e tempo pa por comparti tur e informacionnan aki tambe cu nos oyentenan. No, tempo a pasa bai laga nos, ya Toch caba wel. ta nuebe ora y 48, bo mes sa. Dus, unda nan por haya bo, con nan por drenta den contacto cu bo? Nan ta haya nos riba Facebook, gewoon na Buildfix Aruba, riba Instagram tambe Buildfix Aruba. Nos tin nos website www.buildfixgroup.com anto tambe na 742 5321 nan por app mi semper y nos por traha un afspraak pa bay wak e proyecto of discuti e proyecto. Tremendo. Y kico ta e next big project cu Tarita tin den pipeline awor akinan? Of course, si bo mag di share. Ah, mi no, es un biggest one, mi no ta conta bo di dje awor, mi no por share, pero mi tin un par di cas hopi bunita cu mi ta Sí? bezig cune, sí. Tremendo. Zowel pa hendenan local y pa Airbnb, mi ta bezig cu un par di bunita proyecto. Sigur nos lo post nan riba nos website y riba nos social media. Nice, nice, nice. No, Tarita, once again, hopi, hopi danki. Ya caba nos yega parti final cu un otro edicion awe mainta di The Market Talks. Si abo kier wak nos episodes nan bo por bay riba nos social media cu ta Bay House and Co y eyna riba YouTube. Bo por wak bo por follow nos tambe riba Instagram Bay House and Co. Asina ey bo ta wak tur e otro episodes nan tambe y mas cu claro si bo kier bende bo cas, bo kier cumpra un cas bo por tuma contacto cu mi libremente Y mas cu claro mi ta cla pa asisti bo akinan tambe. Y keda pendiente pasobra otro siman nos tin otro episode, otro invitado special pa asina ey nos por trece tur informacionnan di locual cu e mercado ta papia actualmente manera nos programa yama The Market Talks. Y nos ta topa bek otro siman, corda bon ta weekend, weekend druk di futbal, dus si abo ta tambe ta den e fever aki corda bay poco poco Y nos ta topa bek otro siman pa e mesun ora, nuebor di mainta. Bye!